Kenani bon eba keba sing abono salaimano lahar kasumung ba muhairokni salaimano abo tamni bagi himmanle abo belaikino kaham nasik mungno te kaisa nangkumani sobano tuinai se abo ongka sini amani kokno sing roman script bai srinani bagi o san mungno sing sanlaimang kebangma bisi ongka haipan sing tabuk phano sini hapang bai go shuina harjayako ulda singno bangla script bai ma sinai eba keba devanagari bai ma sinai hinai singno impose khai tongo hingga sini kokno sing bo script bai sikan ke sini chakok abo singno saimano hingga om mananyono sing sanai nai abono demand khlainai sing khnani obon eba keba khnani je kuthum laimani kaisa abono sanai nai o jagao norok jotono no lamsogo bises khlainai sipahi jola district ni joto amsoini sini takukde bukuk som norok tumuno nai tongo ke student ten tongai rok buma bufa tongai norok jotono sini besa butui rok ni thinang no naharai norok obono support khainani bagi norok phaimano o jagao sing kuno politics bai sing nanglaijak kwrwi kuno religious bai sing nanglaijak kwrwi sing tini ora asuk laimani wngkha RSKC abo wngkha roman script for kobrok joba hnai nai haini bagui je borok kokno hamjaknai tei omono sini roman script bai srinani musungnai tei roman script bai srigange chajago omo hai borok tong o jagao swngnai baksa sungno phanrui mano swngnai baksa khorang tisa phai mano asungno sing saimano khnano choba abo TSA rok bai ringjak abono kitingoi sing kokrok hamjangnai rok RSKC mothorok abono no support khai borok ni choba o logirina hnai sing khachongkha abon bagui khna phungni 6ta ni simi sarik 6ta jora TSA no logiri wai sing tongnai logi sapungno yang bisang majam chani ngri sing Masterpara MBB Lampara hayakaba Masterpara chongmani wa lama ka sunai abono karite krungsawo lama ka sunai abo khaden bazar amchayo abon bagai o amchayo sing lama ka supru abo sini bagai simiya sing joton bagai ngaba sing joton ongkhornani bagai kobogo jorawa joton phaimanjak phaibedi asum ham